Kalau orang kenal Aceh, kalau lihat bintang bulan pun, itu lambang Aceh. Jadi, bintang bulan ni tentang kemuliaan. Oke, nyoe performan lôn di ateueh panggong bak acara Barber Expo Asia 2024 di Kuala Lumpur. Lôn seunang perform peugöt cornrow nyang tema jih teuntang Aceh. Lagèe tapeugah meunoe keu telepon meunoe kan. Soal sikit. Berapa lama kebiasaan untuk buat style macam ni? Kalau ni 2 jam. Nyoe hasil jih, adak ka lheueh tapeugöt. Lôn cek-cek lom pat nyang na kureueng. Oke. Berapa lama kalau orang tak pandai nak belajar? 1 minggu dia bisa. Jadi hana dua bak panggong nyoe pih lôn turi produk that dari Aceh untuk dunia. Nan nyoe tampilan hasil lôn peugöt buleuen bintang. Bintang bulan ni makna dia kemuliaan. Samping ni saya buat freestyle aja. Belakang saya buat silang. Bintang bulan aja. Dan bintang bulan juga, kalau orang kenal Aceh, kalau lihat bintang bulan pun, itu lambang Aceh. Jadi, bintang bulan ni tentang kemuliaan. To spray all the hair and then I just put like